Dafydd Rhys dwi, cyfarwyddwr y ganolfan gelfyddydau yma yn Aberystwyth. Dwi'n falch iawn derbyn y wobr yma ar ran y tîm i gyd. Mae'r iaith Gymraeg yn greiddiol i'n gwaith ni yma, a dyn ni wrth yn bodd bod Fiona a Jaya sydd wedi gweithio mor galed ar y Cymraeg dros y flwyddyn y ddwy diwetha yn cael eu cydnabod yn ogystal. Mae'r cwsmeriaid wrth ei bodd yn siarad gyda ddwy nhw trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg, ac mae eu hyder nhw a'i croeso nhw i'n cwsmeriaid ni yn heintus. Helo, Fiona dwi'n hapus iawn i ennill y wobr Gwyl Dewi Aber am hyrwyddor Cymraeg yn y gweithle gyda Dafydd Rhys. Ar hyn o bryd, dwi'n gweithio yn y Caffi Piazza yn y canolfan y celfyddydau, a mae fy hyder wedi cynyddu ers dysgu Cymraeg, a hefyd dwi'n gallu siarad Cymraeg efo cwsmeriad. Heno, dwi'n mynd i dathlu gyda Gwyn. Helo, Dewi. Dwi'n hapus iawn bod I wedi ennill tystysgrif cydnabyddiaeth arbennig. Mae fy ngwaith yn helpu fi gwella fy Gymraeg. Dwi'n eisiau siarad Cymraeg cligol. Dwi'n gweithio yn ganolfan y celfyddydau. Dwi'n ymarfer siarad Cymraeg gyda cwsmeriaid. Diolch yn fawr.